Ett tak. Taket. Ett moln. Molnet. En himmel. Himlen. Ett träd. Trädet. Snö. Snön. En gryta. Grytan. Eller? En kastrull. Kastrullen. Ett gräs. Gräset. Eller? En gräsmatta. Gräsmattan. En trappa. Trappan. Ett trappsteg. Trappsteget. En vägg. Väggen. Ett löv. Lövet. En sandlåda. Sandlådan. En lastpall. Lastpallen. En linje. Linjen. En asfalt. Asfalten. Ett dörrhandtag. Dörrhandtaget. En dörr. Dörren. Ett lås. Låset.